Pernahkah Anda berpikir bahwa penguin bisa terbang? Ternyata penguin punya kemampuan yang paling luar biasa. Tapi tunggu dulu, apakah mereka benar-benar bisa terbang? Meski tidak bisa terbang di udara, penguin adalah perenang ulung. Mereka bisa menyelam hingga kedalaman 500 meter lebih dalam dari kapal selam. Tapi Anda pasti tidak tahu bahwa penguin bisa menempuh jarak lebih dari 120 kilometer dalam sehari. Luar biasa kan? Jadi, meskipun tidak bisa terbang, penguin mungkin lebih hebat dalam hal bertahan hidup di laut. Siapa sangka?